Baengh orn bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Norm ziangh hoc nduov yie oix doqc diuh nzung nyei waac bun mbuo duqv haiz ninh eix leiz. Yie haiz longx haic bun yie, tengx duqv yie nyei. Liuz naaiv yie oix aapv jienv deix waac daaih nduov orn mbuo hnyouv caux jienv dongh haaix dauh buangh zuqc maaih kouv naanc nyei ziangh hoc fai maaih haaix nyungc kuonx zuqc mbuo hnyouv wuov. Mv diuh nzung nyei eix leiz longx haic. Naaiv se heuc Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Mv diuh nzung se yiem 158 nzung nangv wuov oc. Ninh nzung waac se hnangv nor gorngv, Yie bun lingh meih gengh maiv zeiz fai? Oix zuqc maaih qaqv yaac zuqc daamv hlo, maiv dungx ndortv hnyouv caux maiv gamh nziex. Meih nyei Tin-Hungh caux meih dongh yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Norm-norm dorngx dongh meih oix mingh. Mv diuh nyei nzung se nangv nyei oc, mv baac ninh eix leiz haiz longx haic. Da'faanh mbuo hnamv daaih oix muangx gaax nduov hnangv haaix nor baaux naaiv dangh aengx mangc oc. Da'yietv aengx aapv gan nzunc nduov, laengz zingh camv.